Nniɣ-as i ṣṣeḥ, la iɣenni yeqqar deg acuɣer. Ttraǧuɣ iṭij, ma d-yeḍher wissen acuɣer. Yettraǧu iṭij, yeggumma ad d-iḍher, wissen acuɣer. Tagi d yiwet gar tuɣac ḥlawen, yennecraḥen, u yesɛan lmeɛna nezzeh, iɣenna Ccix Nurdin i ufidih yettwahegga ass n larebɛa d lexmis, yiwen n leqdic deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri n Tizi Uzzu, iwumi semman Abdar di lxir n Ccix Nurdin. Ilmend n leqdic-agi, tella-d yiwet n temlilit ṣṣbeḥ n wass n larebɛa, ideg ḥkan-d fell-as wid t-iqerben d wid t-ixulḍen. Leqdic yebna ad ikemmel tameddit n wass n larebɛa s yiwet n l'exposition d usaru n ttṣawer i d-wwin i les archives n tilivizyu. Ass n lexmis, tettwahegga-d yiwet n tmeɣra usmekti n Ccix Nurdin, ilulen ass n 8 novembre 1918 i taddart Ugemmun i Larebɛa n At Yiraten, yewwḍen leɛfu Rebbi ass n 16 août 1999 di Lezzayer. Ccix Nurdin yeǧǧa-d aṭas n tuɣac, gar-asent aṭas i yecna d Sliman Ɛezzam, ad ten-iṛḥem Rebbi di sin yid-sen. Iban ɣef wudem-is later n leɣbayen-is.